Cäŋ walɛ mɛ kä go̱r ɔ tëëkɛ diɔ̱k ti bi kɔn ruac kui̱diɛn min di̱t ɛlɔ̱ŋ, the role of the diaspora kiɛ lat diaspora jɛ kiɛ nɛy tin te rari tin ci te wi̱c guami kɛ kui̱ ci man kɔn te dee wi̱c kɛ nɛ min la lat kɛ thilɛ kɔn mat la thil mat kɛnɛ min dɔ̱diɛn ɛ nyɔk dee la ta̱a̱ kä dependency kɛ. Tin ti bi kɔn kɛ lat maybe within 20 to 25 minutes. Dhɔran gua̱th ti ŋuan cieŋ kɔn la te kɔn dak lani nɛy tin te kä South Sudan kɛn diaal ci wutdiɛn ci kɛn dak. Te na kɛ refugee camps. Ɛ nyɔk, cuc na lɔŋ ni nɛy ti kɔn te dhori tin dɔŋ te wi̱c ciënikiɛn bä ŋot ɛ cuc kɛn kɛ ŋuan. Min dee kul lat, dee thiec ji̱ community kä dan ŋu ci duer ɔn mɛ ci kɔn te ji̱ riŋ ti ŋuan ti mɛni ɛ la kɔn kɛ ŋuni ci duer ko te kɔn piny nɛn ti go̱o̱l, te cuɔc kɛ kɔn ciaŋ kä mɔc kɔn buɔr mɔc kɔn rik kä nak kɔn dhɔm kɛ mɛn kɔn kä nak kɛ gat kɔn. Kɔn ɛŋu ci duer kä kɔn do̱r cual Nuɛrɛ? Kɔn tim mi go̱o̱rä banɛ liŋ ba käp ɛ puc kɛ thuɔ̱k kɛ wec ɛnan te ro̱o̱l an cual South Sudan mɛ nhiam bä kulɛ ben kui̱c mɛ Gambɛl. Junub Sudan mëëdan ɛ kɛn kɛ wa̱i̱ ni ben kɛn jalap. Around 1800s cual jɛ South cual ɛ Nuer Nation. Kɛ ɣöö di̱t i̱, tëëkɛ wut mi cual ɛ Mohammed Ali Pasha. Mëë cɛ ben kä, he was a governor, ɛ governor mi te kä Egypt, ku represent Ottoman Empire. So mëë cɛ ben kä Egypt, cɛ ben te thin lo̱r ruacɛ Egypt. Mëë ci tuɔɔk jɛ ŋuath mɔni, wi̱cdiɛn wëë mi ku decline ko ci Greeks, Western nations, ci rɔ̱diɛn mat ko go̱r ko ba jɛ kap piny, especially Britons, that's the time it was rising. Mëë ci tuɔɔk, ci yu ben ro̱o̱l an ci go̱r ɔ derɛ ben kä Junub Sudan, go̱r ɔ derɛ ben tekɛ kuay, ni in te kɔn la kuany derɛ kɛ naŋ ko̱r. Kä bi ben go̱r kɛ kuak tin kɔn derɛ ko̱r, derɛ kɛ ko̱r rial kä yɛ ko̱ jɛn tëëkɛ babur ŋuan lɔŋ ti cɛ rial kä yiër kä Alexandria, ko lɛ naŋ kä Maldives and all other part of the Greeks. Derɛ wä yieth kɛ European thin. Ko Ottoman Empire cɛ ruic kɛ gua̱th mi ci bä lɔŋ kɛ close to 1400 years. Mëë ci tuɔɔk ɣöö mëë cɛ bä ro̱o̱l an, ci Nuɛri ci kɛn ɛ bä lo̱k ɣöö ba kɛ bä ruac. Tëëkɛ bok mi ca gɔ̱r kɛnɛ article ŋuan kä line scholars. Lat kɛ jɛ ɣöö cikɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt kɛ wut duŋni kɛnɛ do̱r ŋuan kä Greater Upper Nile kɛn naŋ kuanyä. But ci Nuɛri kɛ resisted. Cikɛ yiëth kä Padiŋ. Kɛ jɛn kuël a liŋ ɔ mëëdan ci Gäräŋ ci Ŋundɛŋ cɛ na mär. This is the casualty of the war kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛnɛ nɛy ti. So mëë ci British mëë cɛ ben kɛ 1860, ben nhiam guamɛni, kɛ 1890s, ben nhiam guamɛni, ci Ottoman Empire, ci kumɛ dɛ ciaŋ rui̱c dɛ cɛ decline. So because of that, ci British mëë cɛ ben, cɛ wä bi Junub bɛ jɛ bä rol kɛnɛ Sudan kɛɛl kɛ North Sudan ko ti derɛ la under administration, derɛ kulɛ penetrate to Western, to Uganda and other part of the interior of Africa. Ci Nuɛri jɛ resisted for 48 years. Now, British kɛ 1834 cɔl ɛ South Sudan is i Nuer nation because the only visible power in that domain kɛ Nuɛri kɛn tekɛ buɔ̱m tɔni. Mëë ci kɔn Junub ben jek, cikɛ bä contribute kä rik ti kɔn, tin go̱r kɔn ko kɛn ciaŋ rui̱cä kɛn ben tetdɛ dan. So ciaŋdan ni ciaŋ ci kɔn comfortable gua̱m ruac kɛn kɔn thin. Okay? So to answer your question, based on this background, ci Nuɛri cakɛ cu marginalize. One of the reason mëë nyiŋ kɛ British kɛ Nuɛri, ɛ ɣöö guɛc kɛ bikɛ ni diaal bi kɛn kɛ colonize. Cikɛ bi nyiŋ ni kɛ French wamɛni. Mëë ci French expedition mëë ben kɛ 1890s. So min tuɔɔk ni jɛn ɛ ɣöö di̱t kɛ ɣöö kɛn kɔn ciaŋ rui̱cä ni mɔni kɛn kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ mi jɛ kɔn kɛ. Kä kɛn kɔn mi tekɛ ruëëc ti gɔw ti ruac kɛ kɔn. Ci kɔn cu falls under the bigger category of the problem tin kɔn kua dur tin tekɛ Junub, kua jɛ, kua kɛ cɛŋ jiɛk kɛn ɛ ram nan ci ciaŋ rui̱cä cɛ bɛ naŋ mëë ci kɔn Junub mëë ci kɔn jek. So cɛ cu tekɛ wä di̱t di kua kɔn ciaŋ kɛ jiɛk kua kɛ revenge and all that. So now kä Nuɛri kɛn tekɛ ciaŋ mi kukɛ tekɛ transitional leadership mi dee kulɛ transform from the previous stage to the modern. Number one of the problem mi ci contribute kä rik kɔn tin yar kɛ wecdan ki la yar kɛ ciaŋ kɔn Nuɛri. Mi ci wä bä kɔn Gambɛl guamɛni. Gambɛl a part of Ethiopia. Kä Nuɛri ci kɛn cieŋ for a long time. Actually, lat kɛ jɛ wä, ci kɔn ben thin recently. From 1700, there are evidence wä te kɔn kä jɛn Gambɛl. Okay? Because mëë ci wä rom ni kɔn ben ni kɛ 1800, Ba bä juɔc raar kä ko̱r Malual gua̱mɛn. Recently, just here, ni gua̱ thiek Pagak gua̱mɛn. This one was around 17 something hundred. Kɛn kukɛ expand. So there are no much claim ɛ ɣöö ci kɔn te kä land for a long time. Kä Gambɛl wä pay Thoboni. Recently, around 1950s, British. So nɔmɔ Roland kɛɛliw. So kɛ ciaŋ mi ciaŋ mɔni ciaŋ ruic cɛ rɔ contribute kä riɛk naan nin tekɛ kɔn ba bur. Kɛn kɔn tekɛ ruic to go. Ti ba ciaŋ naan culture an ba jɛ nöŋ rɛy ciɛŋkä mi ci ben tämɛ mɛn. So that's one of the problem. Okay, kä jɛn ciaŋ ruic ɛn nɔmɔ te guic yɛ dee kɔn luäŋ kɛ mi wä kɔn solve dee kɔn gɛr di, 'cause ɛn te mi ci kɔn ku lat nɔ te kɔn kɛ mi te kɔn piny nɛn ti kɔ̱kiɛn tha̱a̱ŋ gua̱thni cɛ kɔn muc kɛ comfort. Kä nyɔk bɔ ce̱tkɛ ta̱a̱ŋ dɔ̱ŋ ca kɛ ben kɛr kɛ jɛ mɛnɛ ca ni ri ŋuan ca kɛ mat kɛ do̱r ti go̱o̱l ci ŋuan ca kɛ ben mat in. Mi kɛn colonization ben ben ni dɔ̱ŋ do̱r tɔ ci kɛn dee mat gua̱th kɛn lɛ kärɔ̱diɛn ruac kɛ rui̱diɛn kärɔ̱diɛn. But tɛ kɔ te do̱r kɔ̱kiɛn te kɛn thi̱n kɛ kɔn kɛɛl. So guic yɛ dee kɔn cieŋ di kɛ dee kɔn ruicdan la pua̱ny kɔn as a Nuer society. Dee kɔn rial kɛ di kamdan kärɔ̱. Mɛn nhiam mɛn cia ŋɛ mat. Däm mɛn tuɔɔk jɛn in ba bur Nuɛri now, right now as we talk. Whether tekɛ rol buny kä Ethiopia kiɛ tekɛ kä South Sudan, they are experiencing what you call existential crisis. Actually, their life is under threat right now. Gambɛlɛ tëëkɛ do̱r mi ci rɔ jek mi cɔali Anyuak mi lo̱ŋ Nuɛri, because ŋäc kɛnɛ Nuɛri mi ci thiek kɛ bi kɛn assimilate naturally. But the cikɛ feel based on the history. Cikɛ feel kɛ okay, mi thiek kɔn kɛ Nuɛri bi kɔn rɛy kɛ thok diɛn walɛ. Because mɛri Gambɛl guic ben, but in the next 30 years bikɛ rɛy kɛ thok Nuɛri kɛ nial. Kɛn ji̱ Gambɛl kɔn. Kɛn kɔn kɛ force. So this is something Nuer culture. Nɛn nɛy ti kɔn nakä mi tëëkɛ buɔ̱m ci kɛn jek däk kɛ Nuɛri däk kɛn kɛ thok. By the way, that is the true story. Rɛwdɛ kä South Sudan mi ci guic ɛ gua̱a̱th te Nuɛri thi̱n. Lo̱k ruc min te kɛ SPLA min kual ruac ɛ gaat ja̱a̱ni walɛ lo̱kɛ. No̱o̱ŋ Uganda ni, no̱o̱ŋ Torboro ni, no̱o̱ŋ mec diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ Uganda convince, cɛ other country ɛ convince ko bakɛ moc kɛ riɛk kɛn. So they are wiping them out right now, mi cu guic ɛ. So neighbors ti kɔn tɛt lo̱k kɛn kɔn kä mi ci rɔ̱diɛn mat. Nɛy ti kɔn cɔal i̱ ja̱a̱ŋ. Lo̱k kɛ kɔn bɔnɛ ni in China lo̱k kɛn kɔn bä. Lo̱k Japan lo̱k kɛn kɔn. So mi cu guic i̱ kɔn lo̱k kɛ kɔn kuay dur ti kɔ̱kiɛn te kä Kenya, like Kikuyu, Jaluo, others, like many Uganda. So Nuer gua̱a̱th te thi̱n kä within the greater Horn of Africa and East Central, their existence tëë kä threat. Nɔmɔ ni ko mi ci kɔn recognize, dee kɔn te kɛ mat kärɔ̱dan. Dee kɔn cu ciɛ gat ciɛ kɔp tëë kɔn mi kɛn ŋa̱c ɣöö kɛn te life diɛn tëë their existence tëë kä question. Cikɛ rɔ̱diɛn united. Mi dee kɔn lat jɛn ɣöö mi ci kɔn recognize nɔmɔ ɣöö ji̱n thilɛ ɣöö ti gua̱a̱m comfortable. Ba muɔɔr kɛ ba näk, ba guur dee näk kɛ bath kä Gambɛlɛ. Dee ji̱ näk buɔ̱n mi tuɔɔk, dee ci muɔɔr dee kɛ näk kä Kopi cieŋ pay tuɔɔk. Nɔmɔ ni existential crisis. Mi ci Nuɛri recognize, then they can begin to understand ɣöö didi their political unity kä Gambɛlɛ kiɛ anywhere kä South Sudan is very necessary. Kä kɛn buɔ̱n ci kɛn dee lɛt kɛ ɣöö mi lɛt kä kumɛ bi ci muɔɔr bikɛ kuak. Because ku contribute ni ji̱n kä crisis in tekɛ. Ci unity ciɛ kɛ kɛ ɛn mat. Te ni ri ŋuan te lat jɛ no kɔn, te ci kɔn rɔɔdɔn dak, te kɔn kɛ dɛɛk mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kam ni kɔn, kä ala Nuɛr puɔ̱nykiɛn kä rɔɔdiɛn. Duɔɔpdiɛn ci kɔn rɔ dak kɛ jɛ mɔn, 'cause mi bi kɔn lat ci kɔn rɔɔdɔn dak, duɔɔpdiɛn ci kɔn rɔ dak kɛ jɛ, kä mɛ dɛɛk kɔn ɔ, ɛŋu dɛɛk kɔn ɔ ni. Guic dukɛ jɛ, guic yɛ ŋun da. Min no̱o̱ŋ disunity ɛ ciɛɛndan ca kɔn cakɛ jɛ Kuoth kä ɣöö didi. We are people who values ideology freedoms. Okay? Ɛ one of the problem mi tekɛ, mi dee kɔn realize nɔmɔ ni ɣöö ɛ jɛn the root cause. We are the only ethnic group kä Africa who enjoy diversify ideology freedom. Mi cu guic jɛ, we have that privilege ko ɛn raan dee kɔn ram mi, lo mi ram mi cɛr kun wä kɛl in di guɔ̱ɔ̱r, ram mi guic wëë kɛ cɛr ku di guɔ̱ɔ̱r. Regardless of the problem in tekɛ ji̱ dhɔrun, whether cu ci muɔɔri kun kɛ ŋuni, we put ideology beyond our existence. Ko nɔnɔ, ba bur, kɔn kɛ kɔn egalitarian society, who believe that ɛn raan mɛ car mɔni derɛ guɔ̱ɔ̱r. So jɛn guic ji̱ mɔni ɛ cäŋ ɛn cɔr, kä mɛ latdɛ nhɔk gi̱i̱ bi ŋä guɔ̱ɔ̱r. Ɛ cäŋ thilɛ mi latdɛ kä ji̱, mi latdɛ kä na, kä min guic ji̱ ciɛ latdɛ cɛ wä kɛ lɔcdu bi ŋä guɔ̱ɔ̱r. Ci ɣöö i̱ kɔn i̱ lua̱k kɔn kok ɛ bär kiɛ lua̱k kɔn kok ɛ ja̱ŋ. No, ci jɛn. Ɛ ɣöö Nuäär guic ɛ ɣöö min cɛ car i̱ gɔaa kɛ jɛ bɛ guɔ̱ɔ̱r i̱, and that privilege ko bi ciaŋ cär bi jɛ enjoy beyond your existence. Cɛ Nuäär jɛ kɛ jak ko bikɛ tekɛ diverse disunity, bi ram ɛ wä gua̱a̱k go̱o̱r ɛmɔni, regardless wä tekɛ problem dee kɛn solve jɛ. So now, ɛn cɛ ni guic ala mi jiääk. But guic jɛ la mi gɔaa, ko ciaŋ cär ni diaal cikɛ dee kui̱ kɛɛl. But ji̱n dee kɔn rɔ kɔn thiec. Ɛn ta̱a̱ dee kɔn rɔ kɔn piŋ jɛ. Dee kɔn riɛk ɛnan te kɔn ciɛ gaat kɔn cuc kä kɛmni ca nak kɔn dumni dee kɔn solve. Dee solve. Mi cɛ dee solve. Ɛn ciaŋ cärɛ dan wä bi kɔn guur mi go̱r kɔn nɛ. Okay, jɛn the question go̱r dee kɔn mɛn, okay. Kä ŋu dee kɔn jakä wä di̱t i̱ banɛ tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ pälɔni. Bi kɔn ben kɛɛl ko banɛ riɛk mɔ banɛ jɛ solve. Ko mi la na no̱o̱ŋ kɛɛl ciaŋ. Ɛ ɣöö ti yɛn kɛ riɛk mɔ bi yɛn ɛ solve. Ɛ jɛn bi yɛn kul no̱o̱ŋ kɛɛl bi ideology duun di ram mi cärɛ kɛ. Umɔdu bɔŋ mi thil mi lɛrɛ kä na bä cu guɔ̱ɔ̱r kɛ simple because ca nhɔk liŋ nɛ rɔɔda. You know? Then bä ɣöö ci nakɛ ci mari kɛ ba cien bi cu kɛɛr kɛ jɛ. But then mi ji̱ kɔn ɛn liŋ ɛn mɔ. Ɣöö te kɔn kɛ problem. But this is small disunity among us bɛ jɛ päl because bi kɔn ci kɔn bi lɛ guɔ̱ɔ̱r ideology banɛ cu guɔ̱ɔ̱r the process in and dee correct and dee kɔn solve kɛ jɛ. Ciɛn tämɛ tëëkɛ nɛy ti nööŋ kɛ kumɛ Salva Kiir nööŋ kɛ Akobo ti gaat Nuɛrɛ, they are very proud. Kä ɣöö ba Mathuri ba kɛ luɛŋ, ba pi̱w ba kɛ luɛŋ. I̱ kɛ ɣöö they believe ɣöö Kiir leadership bi gɔaa jiäk leadership nɛn ti dɔɔr. Kä ŋi̱i̱c jɛ ɣöö nɛ bi bä näŋ ciɛ muɔr. That is a privilege of ideology mi kun Nuɛrɛ enjoy for centuries, and this one have to end now. That privilege mi wä kän ci kɔn päl bi kɔn thuk kɛ dɛr. So one of the problem mi nɔŋ disunity rolan ci wä luaŋ kɛ kɔn kok ci wä di̱t no, we enjoy maximum diversity and that freedom la kɔn jakä kok cia nan dee raan pekɛ mi ca guɔ̱ɔ̱r kɛ wä nhɔkɔ jɛ. But mi lat jɛ nɛnɛ pal nɛ jɛ for now, canɛ crisis in ku kɔn face in tämɛ canɛ jɛ solve kɛ nhiam. Ku ba rɔ̱dan mat mi te kɔn kä Gambɛl. A kɔn cu kui̱c gua̱n tɛr mi näk kɔn i̱ kɛ ɣöö a i̱ ram mɔ liŋ nɛ rɔ̱da. No. Ku focus ko ɛŋu dee bath mi la jiɛn kä Gambɛl wëë kä nyin nyaŋ ki larɛ. Ɛŋu mi dee yɛ jakɔ dee a cupɛ kɛ mal ɛ ca na bi näk thi̱n. So mi tëë kui̱c mi ram mɔ lɛ nɛ mɔni ci mat kɛ jɛ cäŋ liŋ yɛ rɔ̱dun ɛ yɛn classmate wëë ciën wä dee kɛ too much trust. A liŋ nɛ rɔ̱da gat mi te nɛ kɛ nɛ mɔni palɛ jɛ. Ko run mɔɔr kɛn guun wa kɛ näk bi kulɛ duɔth laŋa. No. So ko te kɔn rɛy ri gan tämɛ latdä jɛ ɣöö di̱t i̱ canɛ mɛr päl in that privilege of ideology freedom mi te kɔn ɛnɛ canɛ rɔ̱dan mat. Kä ɣöö banɛ riɛk ɛmɛ banɛ jɛ thɔl jɛn ci män kɔn cikɛ mi te kä kɛm ni mɔni cakɛ bi lɛ ka̱p piny ɛn i̱ ti thil luɔ̱ɔ̱ni ti ci kɔn män kɔn te ka̱p piny kä ca kɔn bi lɛ näk rɛy ba̱ni. You know, ɛn i̱ ti dee kɔn kɛ ruac. Gua, tëëkɛ thiec mi bä nööŋ gua̱a̱th mɛn inɛnɛ. So kä ta̱a̱ i̱ tok na wä raar kɛ jɛ, ta̱a̱ i̱ tok na wä rol ti kɔ̱kiɛn ti ciɛ the America, Europe, Australia and the team. Kä Nuäär kɔn diɛw jɛ, there's been over 50 years now mi cin mi tuɔk wä raar kä diaspora. Role diaspora kä ki luaŋ diaspora kä society ɛŋu ci kɛn lat? 'Cause ɛn ta̱a̱ mi nɛn i̱ Gambɛlɛ thara in tin ca tɛthin kɛ buny tɛth kɛ mɔnɛ. Kä diaspora ni buny tin te America mi ni gua̱n ti ti te kin kɛ business ti dit wi̱i̱diɛn. Kä Addis Ababa, kä Gambɛlɛ, kä Awasa walɛ Tigray. Te kɛn kɛ contribution mi di̱t mi ci kɛn a lak tin gua̱mi. So ɛn role la as a Nuer diaspora tin te raar kui̱cɛ mi ɛ impact ni ɛn ca lat ji̱ tekɛ dan kɔn Nuɛri piny kä South Sudan mɛni Ethiopia ŋu cɛ lat kä kɔn. Ala ji̱ diaspora ti mi cikɛ trouble. Alo mi ci la ciaŋ te kɔn thin kɛ te kɔn rɛy cuc mi di lɔŋ. Let's say canɛ ku start kɛ 1991. Ji̱n gua from forward ji̱n most of us dapɛ kɛ jɛ kɔn generation tɔt mɛ. Nɛy ti ŋuan ti jiɛn ti ci bɛ raan naŋ kä kɛmni. Kɛn mɔɔr kɛn guur kɛn kɛ thuk mi lat bi kulɛ nɛn bi kulɛ piith. Thilɛ kɔn economic background, thilɛ kɔn ideology foundation, thilɛ kɔn experience ni lat duŋ lat experience lat kɔ di lat kɔ office, bi career bi jɛ develop. Thilɛ jɛ kä kɔn tha̱a̱ŋ kɔn naŋ kä kɛm ni kuën kui̱cɛ, and then ba i̱ bɛ yuɔr kä system mi very complicated, sophisticated, mi bi kän thi̱n ko mi ci rɔ educated ci kulɛ kuën. Kɛ wä nɔnɔ cɛ kɔn bä ka̱p piny ni ti ŋuan ti tekɛ diaspora guamɛ ni ba bur ko ku te kɛɛr kɛn kɛ individual family members. Ko kɛn dɔ̱ŋ lɛ raan la kɛ bi ni ki̱n diɔ̱k a pay bi duel yuɔr piny bi ŋu lɛl. So economically it is not even possible ko di duɔr di jɛ lat. Cäŋ ci wä tɔw yut ku da̱rɔw. Ɛ mɔl lɛn tëë juey walɛ bi yɛ thop. Ɛ ŋut du tëë ki ŋu bi tëë gat nyimɔ go̱o̱r duɔl wä tɔkä jɛ. All these things ci kɔn trap kɛ wä ciaŋ cuci mi naan te kɔn thi̱n. The economic situation tekä Gambɛlɛ kɛn mɛ ko̱r naan tekä South Sudan cɛ kɔn trap. So everywhere we are spreading ourselves. Thilɛ gua̱th mi dɔ̱ŋ dee kɔn na luäk kɛ jɛ gɔaa deri car kɛ kui̱du ji̱ raan ɣöö ɛnɛ bä duel bä la̱t a walɛ. Kɛ ɣöö nɔnɔ cɛ kɔn la̱th piny ci kɔn cärä kɛ buny. Let's say Oromo ni kiɛ Amara ni tin kɔn tëë jiɛn dhɔr gur kɛn muɔɔr tekɛ thuk kä tekɛ hotel dun wä kä America. Then thilɛ mi go̱r kɛn kä ji̱ lɔ̱ŋ. So bi duɔ̱ri la̱t kä Addis Ababa bi lɛn bi cu kɔ within 5 years, 3 years, 4 years, all those things happen. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ci contribute kä ciaŋ dan thilɛ mi lät kɔn kä Gambɛl kɛ yɛ. Ki rol kɔn kä South, cien South Sudan dee wä kɛk ko thilɛ guam mi diri duɔ̱r la̱t thi̱n kɛ jɛ. Kɔn in Juba in wä lät duɔ̱r thi̱n ba bɛ naŋ ba lɛn ba bɛ mac. Kɛ ɣöö ciaŋ ruc inan te wi̱c lo̱k ɛ Nuɛɛri. So Gambɛl mi ben thi̱n guamɛni ci nɛy ti ŋuan bä te jiɛn kui̱c mi cikɛ yup bä ro̱l ɛmɛ. Tekɛ kɛm ni tha̱a̱ŋkiɛn bä ni yɔ dɔ̱ŋ, you know, like, ci ciaŋ ci cu jiɛk. Nɔmɔni ɛ kɛl mi ci kɔn jak ɣöö di̱t i̱ ci kɔn rɔ kɔn bi luäŋ ɛ banɛ contribute rɛy ro̱o̱l lan kiɛ banɛ jɛ tɛth ɛn wec. Ci ɣöö kui̱c kɔn ni jɛ kä ci ɣöö ca lɛn ni jɛ ɛ ɣöö responsibility mi te kɔn cɛ kɔn block out. But tëëkɛ way out. Tëëkɛ Nuɛr Maiber mi ca cin kɔn a part of it many years ago. Lätdɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lätdɛ ni ko derɛ Nuɛr diasporas tin te kä diaspora. Dee kɛ tekɛ lɛn a Gambɛl dee kɛn lat lɛn mɔ ni ti ŋuan cikɛ contribute cikɛ lɛn cikɛ na kɔk. Dɔ̱ŋ derɛ kula wä mi ci pay ben tuɔɔk ni and all this stuff, you know, nakana bär kä te crisis and all this thing. So mi cɛ tekɛ political stability mi gɔaa dee Nuɛr ŋuan a Gambɛl kä tekɛ raar dee raan kɔk duel a Gambɛl dee raan kɔk lɛn derɛ tɛth ni ji̱n mi ci wä guiy Gambɛl ci ɛn ta̱a̱ tekɛ jɛ kɛ 15 years ago. Tɔ̱tɔ̱ la kɛn a tuɔɔk mi te ciaŋ wec tëëkɛ mal. Ci one of the crisis mi dɔ̱ŋ kun a tiam lɔŋ ni yɛ jɛ Gambɛl mɔn ɛ dak rol South Sudan. You know, mi pɛl rɔ piny kui̱c mi dee nɛy ti ŋuan thilɛ mi dee la go̱o̱r kä ci mɔ raar thilɛ ŋun di lɛl then dee nɛy te raar guan dɔ̱ŋ dee kul tɔw dee kul car ko dee ɔ la duel dee ɔ dee kuk duel and all this thing. Very few people are the one doing that right now. Mi dɔ̱ŋ dee ci mɔ rɛ luäŋ kɛ rɔ̱diɛn kä 90% of population ki 98% cikɛ rɔ̱diɛn luäŋ. So jɛn guic ji̱ mɔni thilɛ diaspora contribution toward South Sudan ki Gambɛlɛ. But tëëkɛ way out. Jewish community kɛ nɛy ti ci cuc ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkädiɛn. Mi ca kɛ däk ni kɛ ɛrɔ 90 kɛ Second World War kɛn First World War ca kɛ lath kä kɛm na̱a̱kɛ mi ci kɛn lat ɣöö cikɛ tekɛ mat beyond political ideology in tekɛ. So whether ti kɛ Republicans ti kɛ Democrat piny thar bedɛ mi lat yɛn ɛ kɛl. Ɛŋu lat yɛn mɔni survival of the Jewish people across the world. Ɛ cäŋ ti kui̱c mi ji̱ raan Republican, cäŋ ti kui̱c mi ji̱ raan Democrat, ci dämuɔɔr ci wä guany. As long as yɛn mi ŋä tɛ bɔl yɔk kɛ yɛn Jewish, lät yɛn yɛn kɛl ɛmɔni. Survival of the Jewish state. The same thing bä jɛ lan a lat dɔ̱dɔ̱ kɔn lat. Whether ti kui̱ thilpä, whether lät ti kɛl kɛ bär la ci mɛnhiku. Cu lɛ ni mi dɔ̱ŋ dee ci mɔr moc disadvantage. Look, this is not the first thing ko dɔ̱ŋ dee tuɔk kä do̱r. Ba bur dor ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, they went through what we are going through. Mi la kɛn a lät ɛ wä mi ci kɛn recognize ɛ wä tekɛ problem bi rɔ kɛn cu mat bikɛ lät kɛɛl. Ram mi cä thiec cäŋ i̱ tëëkɛ riet ci point mi cä mention. So point mi go̱rä bam kɛ jɛ ca wä kɔn nuarɛ, ɛn gua̱th ti kɔn thin kɛɛliw either ti kä South Sudan kiɛ ti kä Ethiopia tëëkɛ sense of ownership mi thil kä kɔn. Wa ci kɔn a guic ci duɔ̱ɔ̱r ci dundan. Kiɛ let's say ciɛ kä Gambɛrɛ lɔŋ. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath la guic kɛ wec jɛ, wec ciɛ wecdan. Tëëkɛ nɛy ti cuŋ cieŋ ni kɛn la tekɛn ji̱ jɔm baŋ gua̱a̱mi. So cäŋ ti kɛn mi di̱i̱t lat gua̱a̱mɛ ni ci lɛt kɛ gua̱a̱t. Kuan mɛn kɛpnɛ mi ji̱n lɛt kum mi di̱i̱t kä Gambɛlɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱a̱th ni lap ɣööth ni gaat ku kɛn diaal bikɛ naŋ kä Awasa kiɛ bikɛ naŋ Adama kiɛ bikɛ naŋ kä Addis Ababa. Because jɔr duël ni naŋ ni 20 or 30,000 a month. Mi ce̱tkɛ ni mɔ. Tëë ram kɛl cɛ lat bä kuɛ contribute kä ta̱a̱n dɔ̱ŋ in dee kɔn wecdan dee kɔn develop kɛ jɛ. Nɔmɔ ni go̱rɔ bi mention iyɔ. Duŋ nɔ kä ta̱a̱ diaspora kä, tëëkɛ mi ci mention ni nɔ, kuna depend kä rɔɔdan kɛnɛ wä nyɔk, thilɛ wec thilɛ mal ki thilɛ security. Ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ yɛr kɛn ta̱a̱n dɔ̱ŋ dee na lɛt kɛ jɛ. So kɛn tɛ ŋi̱cɛ like tëëkɛ cycle la ja break. 'Cause ɛn point personally tëëkɛ ideology mi ca ben. Nɛ ti luaŋ kɛ rɔɔdiɛn cɛ South Korea ta̱tɛ nɛn. Luaŋ kɛ rɔɔdiɛn ko ca ram ɔ pal ɔ kuɛ struggle a la jɛn and then bɛ duɔp dɛ bɛ ɔ find out. Ni ciaŋ mi luäk ran kɛ duɔr ni ciaŋ ni ciaŋ. Ram mɔ la jak ni jɛ ko ku dueny ni jɛn. Ko thilɛ car ti kɔ kiɛn bɛ lɛ car bɛ ŋa̱ny jɛ mɛ bi ɛn Ko ba ben ba ji̱ kɛ time ɛn inɛnɛ, so thilɛ problem. So ba ku lip ni jɛ ba ji̱ kam war, ba ji̱ kam bieni duel gɔrä, ba ji̱ kam yio̱w duel gɔrä kä ba ji̱ kam kuän in camɛ. And then bi ku jɛ bä ko bä kɛn i̱ caŋ mi ce̱tkɛ nɔ. Cycle mi ciɛn mɔ guic ca dee break and independence, I mean dependence, ku kɔn depend kä rɔɔdan alɔŋ. Ɛ thiec mi gɔaa alɔŋ. Ɛ thiec mi gɔaa alɔŋ, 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 because Nuɛr mëëdan ɛ wä bum mi dhɔr way adu ki dhɔr muɔlɛn. La ni mi piɛth ɛ kɔn wal bä, ci mɔ recently ni wal. La jɛ jiök kɛ wä didi cu mi dhɔr ŋak. A cäŋ dhɔr way du. Ŋi̱i̱cɛ mi nööŋ kɛ nɔmɔ kɛ jɛ ɛ wä go̱r ko banɛ bi kɔn nɛy ti bä rɔ̱diɛn luäŋ individual. And then mi gat cu pi̱i̱th i̱ yɔ mi cop gua̱th nan gua̱ wuni ɛ jɛn ɣöö derɛ wä pur, derɛ kak, derɛ wä ŋuɛk ni dɔɔr thɔŋ. So mɛ nööŋ kɔn cuɔ̱c di̱i̱t ɛmɛ ɛ ciaŋ kä ɣöö ci ŋuak cikɛ dak kɛn ciaŋ kä ɣöö ca na däkä. Ci kɔn cu tekɛ ciaŋ puɔ̱c mi di̱i̱t kä ɣöö mi wa na wä wuc gägädä. Baŋä kueth. But thilɛ wec mi luäŋ rɔɔdɛ mi ci mua individualism cɛ jɛ embrace. Individualism jɛ la wec la transform because bi rɔ cu jek ɣöö ɛn bä duun ɛ la ɣän. Especially ŋuɛn ti kɔn dɔ̱ŋ dee liɛŋ kä jɛ lanyɛ min go̱o̱rä bi kɛn ɛ liŋ. Ɛ ɣöö thiec rɔɔdu just mɛr 1 week spend bia kerɛ kɛ run waŋ kɛ thaa bäkɛl cu ruac. Bi ni ji̱n jiɛr rɔɔdu ji̱ kɔl iku caŋ ni wi̱i̱du puɔ̱n duëël mi dɔ̱ŋ ti kɛl na wä rɔɔdu wä raar wä nyuur thar jiɛ somewhere. Mɛr car bɛn i̱ ɣöö ta̱a̱ kɛ run jiɛn diɔ̱k now. Ta̱a̱ dhɔr malɛn ki dhɔr nɛɛrä. Ɛŋu mi bä la̱t thiec rɔɔdu la nɛy ti ŋuan cikɛ rɔɔdiɛn thiec rɛy tɛk diɛn guic ji̱ mɔni thilɛ kɛ way out because they don't think. Thinking is asking a hard question like, ɛn bä te dhɔr gatdä malɛn mɛ nɛy. Okay, ɛŋu lanɛ bä cieŋ bi mi̱n yɛn nɔni kä thilɛ mi kɔ contribute caŋ. All these things contribute to your individual growth. Ku mi wi̱i̱ cu ŋa̱c bi cu no, no, no. Cɛ bia jɛn ka ni ɛn ma baŋ kueth la nyuɔ̱nɛ. So mɛ guic ji̱ mɔni nɛy ti ŋuan jiɛn ɛ Gambel official ti ŋuan ɛ wä population ta̱a̱ nan däk kɛ na mi̱eth kɛ jɛ kä family cɛ kä tiam. So la ya go̱o̱n bi gaat ku bikɛ wuc. Ko mi te gaat ku wi̱c. Ɛ cäŋ tëë mi dɔ̱ŋ dit ko̱ŋ kɛ war. Te muɔlɛn kɛ nyiee muɔlɛn kɛ ŋa̱n tekɛ cäŋ kɛn diaal. So bi ŋuɔ̱n bi gaat jal kɛɛl kɛ lɛw kɛn diaal. Kɛ riɛk anan ci tuɔɔk. But to break that cycle, bi kɔn yi greedy. In the sense that wun mi te puɔl puɔ̱ny puɔl puɔ̱nydu ci te juey. Kä ci ji̱n duaŋ. Ku feel a ciem ko ba ji̱ mi̱eth. Basically ko ci cia nan wä bi kɔn rɔ nuɔr mi dan babur lan iti jɛ naŋ rɛw di kɛn in dhɔr ram kɛl mi̱th kɛn. No. Payɛ tuɔk, especially kä Gambel lɔŋ. To be very honest, ni kä jɛn Malakal cɛ rɛ thin ni. Ni kä jɛn Juba ci na rɛ thin nɔnɔ like that one. No, it was very, maybe dee ni kɛ ŋuni. Bi ben tuɔk lɔŋ rolan guamɛ kä Gambel guamɛ ni. Ciaŋ mɛni. Nuɔr mi dan luaŋ rɔɔdɛ. Ŋuɛn nuɔr mi dan luaŋ rɔɔdɛ. So ɛn mɛ guɛcɛ da kɔn däkɛ jɛ. We begin to think. Bi kɔn yik car ala ŋuɛni. Ɣöö ɛn ŋu bɛ la pal gua̱ndɔɔŋ, pal gua̱n kɔn canɛ kɔ pal kɔn ŋuɛn ti̱ti̱ bi kɔn tekɛ ciaŋ puɔ̱c kɔ ji̱n ci bi te dhɔr muɔlɛn ki dhɔr nɛɛru ki dhɔr nyimuɔɔr kɛ run dhieec. Kä ci rɔ thiec ɣöö gaari kä ŋu bi lät kärɔɔd mɔn. Mi wä kɔn tuɔɔk mi lät kɔnɛ. Bi kɔn tomatom ni pi̱th. Ci kɔn bi depend kä raan bi kɔn mim bi kɔn kɛ wä waŋ. Ci kɔn bi depend kä raan ku bi kɔr kɔn luäŋ tëëk dhɔl ca thot yɛn ca ciɛɛr ni Honorable Gatluak Buɔ̱m Pal dhɔl kɔn lat kɛ laŋ rɛm ni. You know laŋ rɛm bi kɔn gɔk kɛn gɔk ci nɛn kɛn cieŋ kɔn diaspora. So mi ci kɔn yu lɛl, okay, you know what? Ɛ kɔn ci lɔ kɔk rɛy bär kɛn buny canɛ wä kɔk ni kɛ dhɔl ci rɔ diɛn luäŋ tɛmɛ däk na employ. So min guɛcɛ the cycle mɔni ci cia nan ba bur. Ci ciaŋ nan ciaŋ nyuɛn mi di̱i̱t mi ci ciaŋ nuɔr mëëdan. Payɛ rɔ jek kɛ ɣöö di̱i̱di ci na ben wec ci ciaŋ na cu tiam kɛ ŋuan nɛnɛ. But kɔn banɛ yik car ko̱o̱ŋ ban lɛt kärɔɔdan. Ɛn gan nuɔr mi liŋ ruac ɛmɛ mi dho̱o̱l cieŋ ku ruac kä nyier. Are you okay? Gɔaa i̱ ko̱o̱ ji̱n bi te dhɔr muɔlɛn, dhɔr nääru, dhɔr nyimuɔɔr, dhɔr dämuɔɔr. Kä dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ juey. For more than 2 years. Ɛn ma ci ɛn kɔn ci kɔn cieŋ kä Ethiopia. Kä Addis Ababa kɛ 2016 kan jiɛn wi̱c ni tëë dhɔl i̱ jiök kä Addis Ababa te ni mɔŋ cɛ wä gaar ciaŋ mi cɛ kɔn bi naŋ. And I have to leave Ethiopia. I have to figure out a way. Dhɔl kɛn ji̱n ŋuan kacä kɛ ŋu. And then later they see me, I'm gone because ci ɛn comfortable. You must not be comfortable. Ci ɣöö ɛn kɔn ji̱ te kɔn kɛ mi leny kɔn nakä jɛ. No. Thilɛ mi leny kɔn, mi leny kɔn nakä ni. No, we ji̱n babur ji̱n ɛn elbow, right? But bi kɔr kɔn yik ti kɛ ɣän. Bi te dhɔr babur mɛ nɛy, babur bɛ ŋä rɔm mɛ nɛy. Jɛn banɛ cycle mɛ banɛ jɛ break ɔnɛ. Kɛ kui̱ ownership kɔn lɛ dee ci kɔn tekɛ ownership. Mi lɛ dee kä Gambel, don't ever think ti gua̱ buth ni ɛn lɛ ni ɛn bɛ jiɛn run. No, no, no. Actually, Gambel diri duɔl mi di la thin. Diri cieŋ thin forever. Ko dhɔru. A wecdu. A cieŋ bi jiɛn bi wä diaspora. Like mi jiɛn i̱ wä South Sudan. By the way, ɛn ni Nuɛr mi te Gambɛl kä te South Sudan must feel gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n ɣöö they have to be in that home permanently. Mi ci jiɛn ti Gambɛl ɛ cieŋ ni jɛ. Regardless where you come from dhɔru. Ko Gambɛl ɛ South Sudan. Sudan, just the same thing. Thilɛ kɔn, kumɛ mëë däk kɔn, kumɛ British, jɛn mëë däk kɔn. Kɔc kɔn ti ŋuan piɛth ɛ Gambɛl. Okay? So ɛn mi latdä jɛ nɛni. This idea ko la kɔn pil wä, cien, be official wun ti nɛn ɛ Gambɛl, director, and then they just do things like, you know, they usually would better. Ɛ jɛn jak kɔn ko that thilɛ kɔn saying mi dit kä system. Gambɛl ɛ dhɔran thilɛ gua̱a̱th bä wä thi̱n. So ji̱n walɛ mi lɛ ri kä Gambɛl. Ɛ cäŋ bi rol ɛmɛ pan kä jɛ. Kä ti kɛ lat thi̱n. Ɛ cäŋ thilɛ ji̱ lat ŋäth ɛ wä Gambɛl na di duel lat thi̱n kä bi dɔŋ thi̱n. Ɛ di cieŋ mi gua̱a̱ diri pi̱th, diri gaat, diri kɛ pi̱th thi̱n, ɛ gua̱a̱ cie mi a kɔn pi̱th thi̱n nɔnɛ. Ɛ ŋa mi ci pi̱th ɛ Gambɛl? South Sudan kɛ liw, the entire South Sudan pi̱th ɛ Gambɛl, SPLM kɛ liw pi̱th ɛ Gambɛl. Inferiority complex ɛmɔ mi la Nuäär mi ci wä jiäk kɛ jur mi dɔ̱diɛn. Rɛy table ɛ bä piɛl amä tɔt. Go̱o̱rɛ jɛ wä banɛ jɛ päl. Mi ci wä wi̱i̱ table ɛ kä ji̱n wut Nuäärä from today forward mi liŋ ruac lat ni mɛ. Feel like you can control that table. Mi lat di a wä ni jɛ nhiam. Cu feel like kɔk rɔɔdu. Ɛŋɔ? What is this? Beni ni mani. Jɛn ku ji̱n iri yɛrɛ kɛ lol nyɛ kiɛrɛ. Jiök kɛn Salva Kiir ɣöö i̱ culture Nuäärä ku kɛn kumɛ define ni tɔt ti go̱r ɣöö ni ba wä cam kɛn. Nɔmɔ ni jɛn thuɔ̱k ni. Nuääri jɛn ta̱a̱ ku kɛn kumɛ define nɔ kɛ jɛ. Ma ɛ ciaŋ ko guic rɛ lam mi tɔt mi thil luɔt mi di use bɛ rɔ ku lɔ kɔak. So ciaŋ la kɔrɔ kɔn diak kɔk jɛ mɔni kɔn Nuäärä whether te kɔn kä Gambɛla ki te kɔn anywhere mi ci kɔn ben kä table kɛ jur kɔkiɛn. Pal ni jɛ. When you are in table with others, be the masters of decision making in that places. Kä min la di ko la kɔn thok la guɔn diaal. Ala tini ji̱ nhiam. Mi la di ji̱ wä ca na bi näk la di na ca näk. Thilɛ mi näk na. Ɛŋu näk na jɛ mɔni. Let your ideas be the controller. Cu feel la mi tɔt mi thil luɔt mi di use ni di kɔkiɛn ti ciandu puɔ̱ndu ji̱n ciaŋ ɛ raise kɛ jɛ. Your values, they are much better than their values. Why would you feel inferior? I think it is inferiority, Babur jɛn guici la ni ti ŋuan rap kɛn jɛ la ni ti, they don't have ownership of the land. And we should stop it. Both ci lɔc tɛth lɔŋ kä interview ci kɔn a lat a tä kɔn kɛ minute kɛl kä ruadɛ kä part mɛ goro ti kɛ thiec mɛ diri bany piny, diri bany ram kɛl ba lɔ thiec ɔ run. Mani a bany thiec kɛl kä ruadɛ and then bi kɔn cu gɛk kɛ within 10 seconds. Thiec ni ɣöö, for how long will we agree ko banɛ iti kɔkiɛn jak ko bi kɛn kɔn ruac ti value ni kiɛn kui̱ ni kɛn kä kɔn. Kɛn kɔn kɛ strong value than them. For how long will we keep allowing people to rule over us?